Ini adalah proses pengupgradean memori atau upgrade RAM pada laptop. Caranya cukup mudah, siapkan memori sesuai spesifikasi laptopnya. Kemudian bongkar laptop, kemudian pasang. Ini menggunakan tipe memori DDR3L. Pemasangannya cukup mudah, yang penting bagian ini sudah terkunci, bagian ini sudah terkunci, maka pemasangan atau upgrade RAM itu sudah selesai, tinggal nanti dicoba.